أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Hadirin hamba Allah sidang jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mengawali khutbah kita pada hari yang berbahagia ini, marilah kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, yakni dengan meninggalkan segala larang-larangannya dan mengerjakan segala perintah-perintah. Kemudian salawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah suri tauladan yang terbaik untuk manusia untuk menggapai kehidupan bahagia, sukses dunia dan akhirat. Hadirin hamba Allah sidang jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang sangat mengerti dan paham akan hakikat kehidupan dunia dan hakikat kehidupan akhirat. Untuk itulah beliau ketika menasihati atau mewasiatkan kepada para sahabat beliau tentang kehidupan akhirat, manakala sahabat-sahabat beliau sudah mulai terpengaruh, tergoda dengan kehidupan dunia, maka beliau menuntun kembali mereka untuk mengingat kehidupan akhirat. Karena hadirin yang berbahagia, kehidupan dunia ini hanya sementara dan kehidupan akhirat adalah selama-lamanya. Maka baginda Rasulullah SAW paham ketika para sahabat sudah mulai memikirkan tentang keadaan-keadaan keduniaan mereka, maka Rasulullah SAW akan mengarahkan mereka, mentawajubkan mereka untuk mengingat kehidupan akhirat. Kita ambil beberapa contoh di mana dalam suatu peperangan diriwayatkan bahwa di dalam peperangan tersebut pasukan kaum muslimin mendapatkan kemenangan mutlak, di mana di dalam peperangan tersebut para sahabat mendapatkan harta rampasan perang yang banyak, sehingga mereka menjadikan transaksi jual beli, dan salah seorang dari sahabat Rasulullah SAW dengan berjalan tergopoh-gopoh mengadukan kepada baginda Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, tidak ada orang yang paling berbahagia pada hari ini, tidak ada orang yang paling beruntung pada hari ini kecuali saya," kata dia. Lalu Nabi SAW bertanya, "Apa keuntungan yang telah kamu dapatkan?" "Ya Rasulullah, tadi saya mendapatkan harta rampasan perang banyak, sehingga saya telah melakukan transaksi
sehingga saya mendapatkan keuntungan yang banyak. Lalu baginda Rasulullah SAW kasih tahu, mau enggak aku kasih tahu kepada kamu keuntungan yang lebih besar daripada itu? Maka sahabat tadi menjawab, iya ya Rasulullah, kasih tahu saya. Lalu baginda Rasulullah SAW bersabda, raq'ata fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Kata Nabi SAW, 2 rakaat salat sunat subuh itu lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Karena hadirin yang berbahagia, harta benda dunia ini dia akan habis, dia akan fana, dia akan hilang. Tetapi amalan-amalan agama ini tidak akan pernah habis dan tidak akan pernah hilang. Dia akan tetap abadi selama-lamanya. Maka sahabat tadi diarahkan oleh baginda Rasulullah SAW untuk tawajuh lagi kepada kehidupan akhirat. Hadirin hamba Allah sidang jamaah Jumat yang berbahagia, pada kesempatan ini khatib akan mengajak kita mendengarkan beberapa wasiat Rasulullah SAW yang diwasiatkan kepada Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Di mana hadirin yang berbahagia, Abu Dzar Al-Ghifari minta nasihat kepada Rasulullah SAW. Ya Khalili awsani, kata beliau, wahai kekasihku, yakni Rasulullah, berilah nasihat kepadaku. Lalu hadirin yang berbahagia, baginda Rasulullah SAW memberi wasiat kepada Abu Dzar Al-Ghifari 4 kalimat. Walaupun wasiat ini khitabnya kepada Abu Dzar Al-Ghifari, pada hakikatnya juga nasihat ini atau wasiat ini juga untuk umatnya sampai dengan hari kiamat. Apakah yang diwasiatkan oleh baginda Rasulullah SAW? Di dalam hadis di mana Rasulullah SAW bersabda, ya Abu Dzar, jaddidis safinah fa innal bahra amiq. Itu wasiat yang pertama. Wahai Abu Dzar, jaddidis safinah fa innal bahra amiq. Wahai Abu Dzar, kamu perbaikilah kapalmu. Fa innal bahra amiq, sesungguhnya lautan yang kamu arungi, samudra yang akan kamu layari itu amiq, sangat dalam. Hadirin yang berbahagia, para ulama mengatakan adalah safinah di sini adalah sebagai iman dan amal. Maka Nabi mewasiatkan kepada Abu Dzar dan kita untuk setiap saat kita jadi di safinah. Setiap saat kita untuk memperbaharui keimanan kita, memperbaharui ketakwaan kita, memperbaharui amal soleh kita. Kenapa hadirin yang berbahagia? Karena perjalanan kita ini, karena perjalanan lautan yang kita arungi ini sangat-sangat dalam. Maka dikatakan oleh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu di dalam sebuah maksurnya, man dakhalal qabra bila amalin faka'annama raqibal bahra bila safinatin. Barang siapa yang masuk kubur tanpa iman dan tanpa amal, faka'annama raqibal bahra bila safinatin, sama seperti seseorang yang mengarungi samudra yang luas tanpa kapal. Maka hadirin yang berbahagia, masih hayat di kandang badan, maka kita bagaimana sisa-sisa umur kita ini kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah, kita perbaiki ibadah kita kepada Allah, kita perbaharui iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam sebuah hadis lain Nabi SAW bersabda, jaddidu imanakum. Wa kaifa nujadidu imanana ya Rasulullah? Qalu aktsiru, qala aksiru min qauli la ilaha illallah. Nabi kasih tahu, perbaikilah iman kalian. Maka sahabat bertanya, wahai Rasulullah, bagaimana caranya kami memperbaharui iman kami? Lalu Nabi bersabda,
jaddid aksiru min qaulin la ilaha illallah. Perbanyailah ucapan la ilaha illallah. Ulama mengatakan adalah aksiru min qaulin la ilaha illallah, yakni dakwahkan kalimat la ilaha illallah. Maka hadirin yang berbahagia, dengan mendakwahkan kalimat inilah maka keimanan kita, ketakwaan kita akan meningkat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pesan yang kedua, wasiat Rasulullah yang kedua kepada Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu, wa khuziz zada kamilan fa inna safar ba'idun. Khuziz zada kamilan fa inna safara ba'idun. Kamu persiapkan bekal yang banyak, kamu persiapkan bekal yang cukup. Fa inna safar, sesungguhnya perjalanan yang kamu lalui adalah ba'id, sangat-sangat jauh. Hadirin yang berbahagia, kehidupan akhirat sama-sama kita ketahui adalah kehidupan yang abadan abadan, selama-lamanya. Dunia ini hanya sementara hadirin. Suatu saat Allah Subhanahu wa taala akan hancurkan dunia ini, akan dihancurkan semuanya, semuanya akan dikiamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian hadirin yang berbahagia, kehidupan akhirat adalah selama-lamanya. Maka di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala telah kasih tahu, inna yauman inda rabbikum ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Satu hari kehidupan akhirat perbandingannya adalah 1000 tahun kehidupan dunia. Maka hadirin yang berbahagia, kita yang hidup di dunia hanya 60-70 tahun. Kita perlu kepada bekal yang banyak, kita perlu kepada lampu yang luas, kita perlu kepada kendaraan yang bagus, kita perlu kepada rumah yang bagus, kita perlu kepada rumah, dan semuanya kita perlu. Padahal kehidupan dunia ini terbatas 60-70. Tetapi kita memerlukan perbekalan yang banyak. Tapi hadirin yang berbahagia, kehidupan akhirat abadan abada, selama-lamanya, awal tanpa akhir. Maka bekal yang harus kita persiapkan adalah sangat-sangat banyak. Maka untuk itu hadirin, apa bekal untuk kehidupan akhirat hadirin? Apakah harta benda? Apakah emas perak? Atau duit yang banyak? Bekal kehidupan akhirat adalah takwa hadirin. Iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah kasih tahu di dalam Al-Qur'an di surat Al-Baqarah, Allah berfirman, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa wattaquni ya ulil albab." Berbanyaklah bekal, buatlah persiapan yang banyak. Fa inna khairaz zadit taqwa, sebaik-baik bekal itu adalah takwa kepada Allah. Wattaquni ya ulil albab, bertakwalah hai orang-orang yang memiliki mata hati. Maka hadirin yang berbahagia, karena perjalanan kita yang sangat panjang, kemudian lautan yang kita arungi sangat dalam, maka kita butuh kepada kapal yang bagus, kita butuh kepada bekal yang banyak. Kemudian baginda Rasulullah SAW melanjutkan lagi sabdanya, nasihatnya kepada Abu Dzar Al-Ghifari, wa khaffifil himla fa innal aqabah ta'udun, kata Rasulullah. Karena perjalanannya jauh, kemudian lautannya luas. Wa khaffifil hamla, kamu ringankan bebanmu, kata Rasulullah. Kamu sedikitkan bawa barang bawaanmu. Fa innal aqabah qa'udun, karena perjalanan yang kamu lalui itu sangat-sangat susah, sangat-sangat sulit. Karena perjalanan yang kita lalui nanti hadirin, masya Allah, sangat sulit. Panjang sekali perjalanan kita. Alam kubur, alam mahsyar, alam sirat, mizan, kemudian surga atau neraka, abadan abadan, selama-lamanya. Maka hadirin yang berbahagia, kita disuruh oleh baginda Rasulullah jangan banyak-banyak bawa bekal, baik tumpuk-tumpuk harta di dunia ini. Maka orang yang cerdas itu adalah orang yang mengirimkan terlebih dahulu harta bendanya ke akhirat, diinfakkan untuk pembangunan masjid, diinfakkan untuk donatur pesantren, membantu anak-anak yatim yang dalam pendidikan. Ini adalah orang yang cerdas, mengirimkan dulu harta bendanya ke akhirat. Supaya apa?
supaya ringan nanti perjalanan dia nanti menuju Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pesan yang terakhir yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Dzar Al-Ghifari, wa akhlisil amal fa innan naqid basirun. Ikhlaskanlah setiap amal perbuatanmu, karena Allah Subhanahu wa taala sangat-sangat teliti. Maka hadirin yang berbahagia, Allah Subhanahu wa taala di dalam semua amalan, dalam semua perbuatan, hanya yang diterima itu hanya ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, semata-mata mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Maka dikatakan oleh baginda Rasulullah, amal yang sedikit keikhlasan ada di dalamnya itu lebih baik daripada amal yang banyak tetapi ada keriaan di dalamnya. Maka hadirin yang berbahagia, Allah berfirman, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Tidaklah kami perintahkan kamu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk beramal kepada Allah Subhanahu wa taala, kecuali hanya ikhlas kepada Allah semata-mata mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirin yang berbahagia, di dalam penutup sebuah hadis ini, di dalam sebuah penutup khutbah kita pada hari yang berbahagia ini, kita kutip sebuah hadis yang dikutip dari kitab Ta'lim wa Ta'allum yang dikarang oleh Az-Zarnuji, di mana beliau mengutip sebuah hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa betapa banyak amal yang kelihatannya adalah amal akhirat, tetapi karena salah niat maka menjadi amalan dunia. Betapa banyak amalan-amalan dunia karena bagusnya niat menjadi amalan-amalan akhirat. Maka hadirin yang berbahagia, setiap amal itu yang pertama karena niat, yang kedua karena mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang khatib sampaikan pada hari ini menjadi bahan renungan untuk khatib sendiri dan untuk kita semua. Semoga Allah Subhanahu wa taala istiqomahkan kita di dalam amalan-amalan agama. Semoga Allah Subhanahu wa taala beri taufik hidayah kepada kita semuanya. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah, usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa biqaulihi yahtadun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولذكر الله أكبر والله يعلم